Caan pha sunglawi ngai kin petu Pathian hmin thangphat umtu seh. Tunia caan ah he Zanniat Hmuifu Aanka page in ning kutnem ning awi ing. Tawlreltu te daihsak hnak man kaikhai caan hmang ngah ve he i ang ngai i ti hmasa ber ah rel a hiam i, hmuncang, khuacang, ramcang ai umtu Zanniat mi le fate ning vek sen vum ah Pathian hnenan hmuifu a thar ning vum ah tlungtu hram seh. Tunia caan ah kin ruat tlangtu hnak Pathian thu i ril hnak tu cung Pathian ei it hnak ti hnak i tu i, cung Pathian ei it hnak he zeibang it hnak i ti he lingfiang lo i le sing khawtu kin nun hnak ah he ang hnak taktak hleng thil tuh lo i, it hnak Pathian ei kin vum ah a nei hnak he zeibang tluk a sunglawi i, zeibang tluk a hlum i ti he Bible Lai Thianghlim sungah ciang ngai in kin rel i, he it hnak he zeibang i ti he tlawm niu in sik tlang tu i sing. Efesa a khanpui 3 a cik 18 hnak sungah bi hnak niu lek siar tu ing. Ciatiin Pathian ei minung te thawn thin khat in Khrih ei ki it hnak he thuk ei a sang zia le a sau ei a kau zia he lingthil hnak nei tu ti hnak i. Hetengah Pathian ei it hnak he phunlin kin khansa i, Pathian ei it hnak a thuk le a sang zia, a sau le a kau zia he lingthil tu hnak in tiin Paul in he Lai Thianghlim sungah kin ngansa i, Pathian it hnak tunia caan ah he Lai Thianghlim ei a ngan hnak bangin phunlin sik tlang tu i sing. A hmasan sungin hnak nei ri ang. Cungnung ber kin it tu kin Pathian, na it hnak he minung hluak in le minung thiam hnak le ponka in rel thiam tu lo ing, ling thiam tu lo ing. Camanin Rauhla Thianghlim hmangin na thu he nung tu hnak ah Rauhla Thianghlim a kin thawt khumsa i si. Cami thu he Bawipa tunia caan ah kin lakah Rauhla Thianghlim hmang thotho in a thar in thuk lo kin rel tu hram law. He kin za hnak Pathian thu, na it hnak thu manin kin nun hnak te khai danglam thil tu hnak ah na thu hmuifu kin pesa tu umlam hnak thawn Jesuh Khrih na min in sawn a ngen ing kin Pathian. Amen. Minung in it dun fang in he a man nei in it dun i sing. Daihkul man, a mawi man, i fa man, i unau man, a man, a man nei in pakhat le pakhat he it dun i sing. I na pui le Pathian in minung nang le kei kin it hnak he a man si sing lai, a man rel tu pakhat kha ling tu lo i sing. Kin pha man, ti sa lai kin pha om, kin pha lo i minung mi pha ai su kha um lo i sing. Kin fim man ti sing lai, Pathian a voi hnak, minung a fim hnak tu Pathian a voi hnak rin tluk lai lo i ti. Kin fim lo i minung te kin voi ngai i kin hmailam thu rin ruat ben lo i sing. Calek i lo in kin cak man, thilpha kin bawn ben man, saw kin ngen ben ze man, Pathian kin it tu i sa lai, a rel pha pakhat kha um lo i, i na pui khal khaw, Bible Lai Thianghlim sungah fiang ngai in kin rel i, Pathian in minung te he it i, a man rel tu um lo hnak it hnak, Pathian hei it hnak i, Pathian min thangphat umtu seh. Tunia caan ah cami a man rel tu um lo, it hnak thawn na it tu Pathian hei it hnak he cohlang tu ve lai, ang hnak thawn na dim tu i. Cami Pathian hei it hnak he ling am am i le si khaw, na khang am am tu i, na ang am am tu i, Pathian kha it am am a si khaw, Pathian na per hnak khai tu seh, kau am am in per ben hnak nei tu i si. Cang Pathian it hnak he zeitluk in ling kin kul i ti he Lai Thianghlim sungah khai hmu tlang i sing. Hetengah Pathian a it hnak phunlin kin langsa le Pathian a it hnak a hmasa ber ah zeitluk in sang i, Pathian it hnak a sang dan thu he hmasa in rel tu i sing. Hemi Pathian it hnak he a sang tin a rel hnak tu zeiman i tifang vanlam a it hnak i, leilung lam a pan hnak it hnak i lo in vanlam sawn a it hnak a i man in Pathian ei it hnak a sang tin ti sing. Leivum minung lam a pan hnak i lo, leilung vum minung te ei pakhat khat kin i hnak man a, a it tlak man a, daih hiam man a, Pathian a kin it kin daih i lo in, amah vanlam it hnak, Pathian ei hnak lungthin song hrimhrim a kin it a i man in, zei in kha siatsuah thil lo, zei in kha hnawmcan thil lo, zei in kha i pur ban lo hnak, vanlam it hnak a i man in, a sang ngelngo Pathian a it hnak tiin Lai Thianghlim sungah kin ngan sa i, Rom a khanpui 8 a cik 38, 39 hnak ah, zeiman tifangin amah ei a kin it hnakin zeiin khai kin khan thil tuh lo i. Hallelujah. Pathian i it hnak song an he zeiin kha kin khan thil tuh lo i ti. Zeiman maw, leivum ai thil um hnak i tu seh, a hnia siar ve i le sing kho. Zeiman tifangin thih hnak i tu seh, nun hnak i tu seh, vancung ai um hnak thil i tu seh, huham i tu seh, uk hnak i tu seh, zeiin khai tunsan ai thil um hnak i tu seh, tunsan hnua talam ai um leh tu hnak thil in khai i tu seh. Zeiin khai Pathian ai Jesuh Khrih song ai kin it hnak he kin khan thil tuh lo i ti. Caman leivum thil zeiin khai Pathian ai thinlung song ai it hnak he siatsuah thil lo hnak, it hnak, van lam ah a pan hnak, van lam ah a um hnak, van lam lungthin song ah it hnak a iman Pathian it hnak he a sang ngelngo tiin kin ti hnak i Pathian it hnak he a sang dan tu zeiin khai siatsuah ban lo hnak ah Pathian a kin it hnak i. He Pathian a kin it hnak, minung te vum ah it hnak he Satan a siatsuah tumi kin ling zo bang pan Evi le Adam he Pathian thawn it dun ngai a, tlangleng tlang a ca Eden vuan song a um tlang i pawl dun de i, cati bang i pakhat le pakhat pawl kom hnak ne a ca hiam ngai um de hnak he Satan in cia kin si ka ca. Allah, hemi minung te he Pathian it hnak in khan ngang ti le minung te hnenah zawl in Pathian it hnak sungah kin khan tuh pei i, i na pui khal kho. Satan in Eden vuan ah minung le Pathian karlak ah it hnak khan tum khal na pui kho. Pathian a it hnak in he Satan in kin khan thil lo i, minung te he sual hnak a kin tlu fangin Pathian thawn pawlkom dun hnak, Pathian thawn kin it dun zia lar tuh hnak, dak thil nawn lo na pui khal kho. Pathian a it hnak he bo thil lo manin, thinglam te vum ah a it hnak lar ruai in, kin sin, kin huam in, kin lang leh sal i Pathian min thangphat um tu seh. Cabang it hnak sang hnak tu kona tawk nawn tu i sing. Cabang tluk a it hnak a sang he kona lingthiam thil tu i sing. Camanin Pathian in, Satan in tu Pathian thawn kin peh dun hnak, kin it dun hnak, it dun hnak, kin zom dun hnak he Eden vuan ah kin chatsah tum na pui khal kho. Thinglam te Jesuh Khrih a thih hnak in kin zom leh sal zo i hang. Caman tu nia caan ah Pathian it hnak zeitluk in sang i ti fang. Na fim man, i fim man, na cak man, i hat man i lo in, van lam hrimhrim it hnak Pathian in, zei kha siatsuah thil lo, hnawmcan thil lo, Satan in khai siatsuah thil lo hnak, it hnak thawn Pathian in nang he, kei he i it i, ca he it hnak a sang kin ti hnak i. A pahnih hnak ah, it hnak he zeitluk in thuk i ti thu rel i, Pathian a it hnak he zeitluk a thuk i. Pathian a it hnak a thuk zia tu minung hluak a ruat ban lo hnak, a san te pha um lo hnak, ling am am le kho, thuk am am, ling am am, ling pha tam am am. Pathian in kin it hnak a thuk zia he zeiin la ruai i ti fang, ngaithiam hnak in la ruai i. Kin sual, kin mawh, kin khelh hnak te hmuahhmuah he kin ngaithiam liang i. Hemi Pathian kin ngaithiam hnak he a it hnak a thuk zia la ruai tu i. Minung ai sung kha ling lo hnak, song nun muril song ah thup niu in sual kin bawn hnak, a thup ruk ai sun khai ling ban lo, ai sun khai hmu ban lo hnak, sual hnak thup ruk tiang in khai Pathian in tu kin hmu siau na pui le a ngaithiam hnak in a thuk ngai kin sual hnak khai he kin ngaithiam siau i. Cami Pathian a it hnak a thuk dan zia he minung hluak in pin a, minung hluak a ruat a, minung hluak in he si ban tu awng lo hnak it hnak hi. Rom a khanpui 5 a cik 8 hnak ah zei ti i, i khalsalai Pathian in zeitluk in kin it i ti khiah lar ruai i. Misual kin i ngio cingin kin caah Khrih thi tin kin ngan sa i. Misual kin i lai rori ah Pathian a it hnak lar ruai zeitluk ngaihsun ur kul i. A cunglam ah zeitin rel i ti fangin, midang pakhat hrangah mi pakhat in nunhnak pe tu ti tu a har bik tu i ti. Mi pha hrangah ngawn a thihiamtu pakhat pahnih ngawn um na tu rawn ti. Tunah mifim mithiam, ram hoitu te te bang hrangah a thi ngamtu pahnih khat um bang. I na pui le misual hrangah tuartu, misual hrangah thitu, mi phalo te caah mah a tuarsahtu ti hna tu a har ngai i, i khalselai Pathian in Zeitluk kin it i ti he lar ruai i, misual kin i lai rori ah thinglamte ah kin ca a thi. Pathian hmin thangṭhat um tu seh. Misual kin i lai rori ah Pathian a kin it, Pathian a kin hrang a kin tuarsa, Jesuh Khrih in kin sual hnak hmuahhmuah kin tuarsa thinglamte bum ah kin thisa he zei hluak in, zei fim hnak in ruat hliah thlo in khai, aw, cati mani ti rel pha um lo i, Pathian it hnak hrimhrim, a sang it hnak in he a thuk ber minung, a kin sual ber hnak a thuk ber tiang khai kin phorh siau hnak it hnak i, kin sual hnak hmuahhmuah minung a ling lo hnak khai a veksen kin ngaithiam liang i, kin ciang ruai liang i, ce Pathian a it hnak a thuk zia. Hemi kin fian am thil tuh hnak ah ngaithiam hnak, it hnak ti hnak a lar dan pakhat niu in sante hnak a lang a sing kho. Samuel uk hnih hnak song ah sik i le sing kho. Saul siangpahrang bawipa le David siangpahrang bawipa thuhla hmutu i sing. Cetengah David kumpi bawi a cang fangin Saul kumpi bawi he a tlok tete, tlok tete, Saul he a sung i hang, ram uktu i nawn lo i hang, siavan cami te lakah do dun hnak pi dun sit rauh ngai cang i. Cami lai caan ah a rei tete, a rei tete fang David he kumpi bawi cang a cia, he lal ber, thuneitu ber a cang fangin cia, Saul ai cihlahtu minung i sisahtu i, tiin cia, Saul ai cihlah minung te si a cia, Jonathan a fapa Mephibosheth ti hnak, ke phalo, ke bai pa niu lo tawk ngai. Cami ke bai pa niu he David hnenah koihtu i, tiin cia, Joab in a koih fangin a lau zia cia, siangpahrang kumpi bawi David hmai ah cia a bok khup niu in a mit hmar in dak ngam lo nin um i, in a pui le David in zei ti, "Aw fapa, thotu, na mit hmai i hmuhtu, na vum ah na pa Jonathan man in thil pha bawn tu ing. Minung dan a tu Saul cithlah hmuahhmuah khia cimit siau tu hnak hi, a veksen rek tu siau hnak hi, Mephibosheth in um lam ngam lo i a nung tu he, i thi tu rori bang hang, David in i rek rori ngai hang," tina a ruat lai caan ah mithmai pha ngai David in pe. A ngaithiam menma le i ro in, tuniai panpah in na pu ai Saul ai naihnak hmuahhmuah te khia na rul tu siau ing, na pe leh tu siau ing, nangmah ai siau tu i si, celek zo lo ah kumpi bawi rong ai hmun ah nisiar in nang khai um ve tu i si. David in Mephibosheth vum ah phathnak a lar ruai fangin Mephibosheth ponkam niu he i lung i tong ngai de i, zei ti i, cafangin Mephibosheth tu a lu ut le thiau ai, "Bawipa, kei tu uico thi ciar in tluk lo ing, zeiman in he tluk in ning i hiau lawm lam i si," tiin ti. Samuel uk hnihnak khanpui 9 a cik 8 hnak ah hmutu i sing. Caman in hete ngai Mephibosheth a ponkam niu he i thinlung i khing ngai de. Zeiman he tluk in i ning hiau lawm lam i si. Uico thir in tluk lo pa he i vum ah na pha ze hlei thlawri. Tunia caan ah Mephibosheth ponkam niu he kin Bawipa Jesuh hnenah, kin Pathian hnenah kin au aw i tu hram seh. Bawipa, kei zei kha santlai lo, uico thir in tluk lo pa, i ning hiau ah i sualnak hmuahhmuah i ngaithiam lek i lo in, Jesuh Khrih ah dinhmun pha, Jesuh Khrih ah covo pha khai i pe i si, i ang zei. Ngaingai ti fangin tu Mephibosheth he amah te dan fangin tu David in a rek tengteng tu hnak hi. In a pui khal kho David in a pu Saul ah a vum a sual hnak a bawn hnak te hmuahhmuah le a pu Saul ai a hnuhlun te hmuahhmuah ah David vum ai a thil bawn hnak hmuahhmuah te hai siau a cia Mephibosheth vum ah thil pha bawn i Mephibosheth vum ah mithmai pha co ruai i, cabang pa nang le kei khai sual hnak khur song ah lut am am i sing, it hnak thawn kin sawm thliah thlo i, daih lo in vak am am i sing, sual hnak khur song ah feh am am i sing, Pathian tiling na pui sing, Pathian aw kha za na pui sing, Thuthang pha tlang au teng kha kin rel thliah thlo na pui ca, sual hnak lam ah feh thliah thlo lai pah thotho in khai, tunia caan ah Bawipa Pathian in let leh tu law, kawi le tu law, na sual hnak he tam ngai in khai na ngaithiam sio ing khaw titu Pathian ngaithiam hnak a dim a dim, ngaithiam hnak ah a lian a lian kin Pathian in tu nia khai kin iang hlen i. Cuman Pathian it hnak he zeitluk in thuk i ti a rel hiam hnak tu kin sual hnak hmuahhmuah a thuk ber tiana kin pil lai chan a khai kin ngaithiam hnak Pathian a it hnak lar ruai hnak i. A pathum hnak ah Pathian a it hnak he zeitluk in kau i ti hnak he sik tlang tu i sing. Pathian a it hnak a kau dan tu zei? Pathian in John a khanpui 3 a cik 16 hnak ah Pathian in leilung a it ze man in a fapa neihsun pe ai, amah a sangtu hmuahhmuah thi lo in kumkhua nunnak co tu i. Hetengah Pathian in a it hnak he ai sute i tin lar ruai ti fang leivum ti, leilung ti. Cen a sangtu hmuahhmuah hmunah nunnak pe i. Minung in tu kin it fangin it ben hnak le it ben lo hnak nei sing kin mi it hnak he a kau lo ngai. Kinma song kua khat rori le kinma hin khat song minung ren he it ben lo i sing. Ina pui Pathian in a it hnak tu ramri nei lo i. Hallelujah. Pathian a it hnak tu a kau ze miphun hmuahhmuah va liang i. Mi sual khai vai, mi fim khai vai, mi voi khai va liang i. Zirhnak nei khai Pathian in it i. Zirhnak pakhat kha nei lo khai Pathian in it thotho i. Caman tu nia caan ah, aw, kei ngon Pathian i it tuh lo i, kei ngon i sual ze Pathian i it hlah ai tin ruat pang ma lo unau. Tu nia caan ah Pathian it hnak song a tu mi sual ber khuasong in khai hnawn hnak maw, u le naute lak in khai daih lo hnak maw, u le naute in khai, hemi pa tu kin daih lo i hang tia kin hnawl hnak, kin daih lo hnak in khai Pathian it hnak kang in tu kin cang hlen i Pathian hming tangpang tu seh. It hnak kau ngen ngau cung Pathian it hnak i khaw. A dang a tlan ma hang unau. Leivum mi te na it hnak tu maw cam khat niu lek i. Na zidingpui te na it hnak kha rei lo i. Na unau, na nupui, na pasal te it hnak kha maw tawp nei hnak it hnak i na khaw. Sual hnak tam ze bawn fang tu ngaithiam cawk lo i hang. Kin sual hnak a thuk lo ze. Minung ten tu kin it thil hnak ramri khi a sing. Ina pui Pathian it hnak song a tu kin vek sen kin va liang i. Caman in kuat khat Timote a khampui 2 a cik 3 in 3 le 6 siar i le sing khaw. Cen mi zongzong nun au hnak ngah tu ai thutak ling tu khia Pathian in daih i. Ciami palai tu mi zongzong tlantu in le a nun hnak a petu Khrih Jesuh i. Ciami palai tu mi zongzong tlantu in le a nun hnak a petu Jesuh i. Cama mi hmuahhmuah au hnak a co ngah tu he Pathian thinlung hi. Nang khai, kei khai, mi santlai lo, mi ṭawnṭai, songen ben lo, taksa dan a khai tu seh, mi hlawhtling lo le mi hlawhsam ngai kin i in khai, Pathian thinlung songah tu au hnak ngah a cia, amah kang nawm a kin com ngah tu he Pathian thinlung hi. Cami he Pathian it hnak a kau zia he tengah hmu thil i sing. Cati in a nun hnak a pet hnak tu Pathian in a caan a kim fangin mi zongzong au nuam i ti lar ruai tu hnak i mi zongzong au nuam i Pathian thinlung a tu mi hmuahhmuah mi zongzong au nuam hnak thinlung thawn dimi. Velkhat ah kin siapa pakhat he motor accident a ca. Khia Yone lamah motor accident fangin Yone lam tu ca Kawl pon hmang tam ta hangin. Kin siapa le Laimi ta hang Lai pon i bawm tui law, i ur bik i khaw he fangin i net i khaw ti au thlia thla cu ai sung kha i bawm lo i ti. Cale ka khamah i hluak ruat vut ca heti au fang tu ai sung kha i bawm hiam ang hlah ti le Kawl pon in, Yaw pon in, a male male tin au dek fangin ca i bawm tai to i ti. Ca bang i sing minung it hnak tu. Mah ponpui, mah hinpui deuh, mah innsang deuh lek he bawm hiam le huam hiam i sing. Ina pui khal khaw, Pathian in tu a ral nang le kai khai kin huam pah i. A ral nang le kai Pathian dokalh te umtu te khai kin it pah i, mithmai pha kin pe pah lai khaw. Cami Pathian a kin it hnak a kau zia he rel cawk tu lo i sing. a kau hlei hlawr ze. Misual berber, Nicky Cruz tiangte pawl, Berry Berry tiangte pawl thuanthu YouTube lam a si le tui a sual dan he minung rek lo um thil lo, mi huatsuak bikbik te khai Jesuh Khrih na it i khaw, tiin Thuthang Pha reltu tein a rel fang a lungkeh khoi ber i, aw, kei bang misual khai i it maw, tiin Jesuh Khrih hnahluntu le mi piangthar ah cang i Pathian min thangphamtu seh. Cama u le nau, tu nia zei dinhmun a ding i si, konteng a um i si, mifim, mithiam, mipha, sakhua hnak lamah a zuam ngai i le si, cakhai Pathian an na it i. Cen misual, mipha lo, song le khat teng khai kin hnong, kin daih lo hnak dinhmun a kin um in khai Pathian in na it thotho i. Pathian in ki it hnak a kau zia tu maw, mi hmuahhmuah kin va liang i. Kin va liang i. Caman mi zongzong au hnak kin ngah thil tu hnak ah Jesuh in a nun hnak he mi zongzong hrangah pe liau i hang. Mi phate lek hrang i lo i, songen bente hrang lek pe i lo i, minung hmuahhmuah hrangah Jesuh Khrih Pathian in thinglam teh bum ah a thi ruai hnak kin vek sen au hnak kin co ngah tu hnak i a hnawt a ber ah Pathian it hnak he zeitluk in sau i. Pathian it hnak he zeitluk in sau i. Pathian a it hnak tu bo nia nei lo, tawp nia nei lo, rikhia um lo, kum zangza it hnak i. Hallelujah. Pathian a it hnak tu maw, minung it hnak thawn a tah thil lo i, san teh pha dang kha um lo i. Camanin Pathian a kin it hnak he kum zangza it hnak a i manin zei kin pe i, kum zangza au hnak kin pe i, au hnak ti hnak he maw, Pathian in kin au fangin kin phat caan song hmuah lek au i lo i. Au ti hnuahnuah tu kin malam tel lo, amah a kin au i. Kum zangza au hnak kin pe i. Calek i lo, kum zangza it hnak a nei manin, kum zangza nun hnak lehsawng kin pe i. Hallelujah. Pathian a kin pe hnak lehsawng he maw, kum khat nun hnak lehsawng i lo i. Kum zangza bo nia um lo, kum zangza nun hnak lehsawng Pathian in kin pe i. Kum zangza it hnak neitu Pathian a i manin, kum zangza thukam hnak Jesuh thisan in kin bawn sa i. Jesuh thisan he maw, Pathian le minung lakah, Jesuh Khrih thisan he Pathian le minung lakah au hnak kum zangza Pathian thawn kin pehzom tu hnak hrangah amah khan hnak i thisan he thukam bawn hnak i. Jesuh Khrih in sabitti le sang a ei fangin he thisan he dingtu i ning sual hnak hrangah i pe hnak thisan i, i luan hnak thisan i, cen ning caah thukham thar bawn hnak thisan i ti. Zei thukham thar ti hnak tu Pathian le minung karlak ah sachuk, tunlai san pon in pong i le sing khaw, sachuk kin bawn sa i, zei in Jesuh Khrih thisan rori ah kin bawn sa i. Pathian in na it zia, Pathian in na ngaithiam zia, Pathian in nun au hnak na pe zia he amah khan hnak kin bawn sa tu tu Pathian Jesuh Khrih thisan i. Caman Jesuh Pathian a it hnak he kum zangza it hnak a i man Jesuh thisan hmangin kum zangza thukham hnak kin bawn sa i. Kin fel man i lo, kin pha man i lo, amah Jesuh ah kum zangza thukham kin bawn sa i. Hallelujah. Cami Pathian a it hnak a sau zia tu kum zangza tian a bo nia um lo it hnak i. Caman Isaiah 49 a cik 15 hnak ah zeitin ti pa. Caman in Bawipa in nupang in a song suak fa hei thil tu in, a cawi hnak a fa tu daih lo in um thil tu in, a nu in a fa tu hei khal se lai, kei in cen ning hei tu awng lo ing, ti tu Pathian i. Nauneu kin nei fangin hnawi fawp lai nauneu he nu in inn ah a hlum fang, tun le tun ngaih har i, i fa neu hnawi rawp ni maw, i fa neu he fa hnawi fawp lai he nu ten hei ti nia um lo i, hei awng lo i. Cami he hei in khai se lai, kei Pathian in tu maw i fate ning hei awng lo ing. Sual hnak sungah kin feh, kin tlu, kin bah in khai Pathian in tu kin hlir thliah thlo i. Pathian in tu kin sik i, pam hlah ngai in zeifang in let ni maw tiin tuna kha kin iang hlen i. Zeitu in a it hnak song lawi ngai, a it hnak kau ngai songah hmuifu phun cang kum zangza tian nun hnak kin co tu hnak ah tun ni ah Pathian it hnakin na ko hlen lai i. Isaiah khampui 54 a cik 8, 10 hnak ah zei ti, mual le tlangte khai min siau khal selai, it hnak tu bo ni ah um tu awng lo i. Hallelujah. Mual le tlangte leilung vumpui hnawm in khai, a hnawm thil nawn lo, a bo thil nawn lo, zei kom in khai, um tu ṭiau hnak it hnak tu Pathian a kin vum a, a kin it hnak hi. Caman u le naute tu nia caan ah Pathian it hnak he um hlah pang aw sim. Pathian in kai he it ngaingai tu lo i tin ruat pang aw sim. A it hnak he maw? A lian ze, a it hnak he a sau ze, a it hnak he a thuk ze man ruat ban lo sawn i sing. Pathian it hnak tu van lam a it hnak hi. Zei in kha siatsuah thil lo i. Kin sual hnak, minungte sual hnak, Satan in khai siatsuah thil lo hnak, van lam a it hnak thawn Pathian in na it i. Calek i lo, a sang ber it hnak in he, a thuk ber na sual hnak, a thuk ber thuthup tian in na ling siau na pui khal kho, a it hnak man na sual hnak hmuahhmuah khai na ngaithiam liang i. Calek i lo in, misual, a i sun kha daih lo hnak, minung, van ah lut tlak lo, misual mi borhhlawh, ning dulkul dinhmun, belmang bang a rim, sen lar bang a sen, sen dup bang a sen sual hnak thawn dim hnak minung kin in a pui khal kho. Jesuh Khrih a it hnak in kin huam liang a cia, kin sual hnak te hmuahhmuah, thinglam te vum ah thisan luang in kin som liang i. Cami it hnak he kum zangza tian it hnak in kin it ina. Minung dan in phat song tian le kin it i lo i, camkhat niu le kin it i lo i, rei lo niu song le Pathian a kin san men ma i lo i, Pathian a kin it a, Pathian a kin si fang in kum zangza tian a it hnak co tu in Pathian a kin si i, Pathian min tang pham tu seh. Caman tu nia caan ah Pathian it hnak he a sang ber miangmo i, a thuk ber miangmo i, a kau ber miangmo le kum zangza tian a kho tu hlen hnak, a sau ber hnak, it hnak i cami it hnak na daih ve le kho Jesuh Khrih hnenah kawi tu lai cami it hnak tu mi hmuahhmuah hrangah Pathian a kin co roi hnak i kin vek sen ca Pathian in muifu kin pe sa tu hram seh. Amen.